كنت، وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا، والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. لا إله إلا الله، يا رب، يا رب. لا إله إلا الله، يا ربي، لا إله إلا الله. Wanadamu piya wahumiwa, wandru washangaya, mna mwana yazalwa leo ngurongoo, tsi ndo ka ngurongoo, ngutowo aya, tsi ndo ka ngutowo aya, ngusomo habari zalo ha Mngu, na fasaha, na sauti, na mawaidha, na darasa, la ilaha illa Allah. Asitowa mawaidha, siku azalwa, asitowa mawaidha, asisoma aya, na utowa mawaidha siku yazalwa vale vale. Ya Allah, Mariame matsozi ya mshindi. Mariame matsozi ya mshindi. Mtama Mngu kalatsiha. Ya amini Mngu tsi mtsovu. Ye kapvode, kapvode ya amini Mngu. Badi uamini Mngu nkuu. Badi uamini Mngu ndrongo ndjema. Badi uamini Mngu. Ye mna mwana rongowa. Nawe ikaubidi. Ikibinadamu. Ikibinadamu, ibidi le première kalima, ye moya handani, ibidi Mariama yadjidéfende, ibidi mwana woyi yadéfende mdzadze wahe. Pvoko ndrongo ndeya mdzadze wahe. Uka mdzadze hafanya zina, habala mna haramu, habala djau. Yaani, normal, c'est vrai ou c'est pas vrai? Yaani, muzisoni. Ye kibinadamu, ikaubidi ye premier le kalima la handani. Ye mna mwana ibidi yarongowe, yadéfende mdzadze wahe. Yo nde ki logique, ye logique, ye logique ibidi mna mwana yadéfende mdzadze ukana, mdzadze wangu kadjafanya zina, mdzadze wangu ye tsi susu, mdzadze wangu kadjafanya nayi, mi tsi mna haramu. C'est logique. Sha yo tsi nde namna Mtrume Isa yafanya. Subhanallah. Mtrume Isa kadjatrende yadéfende mdzadze. Mtrume Isa hadéfende Mngu direct. Mtrume Isa le kalima la mwando, kadjadéfende mdzadze. Ye umuhimu hadéfende Mngu. Hamba qala, wala mna mwana hamba, "Inni Abdullah. Je suis, mi mdrumwa wa Mngu, mais je suis pas fils de Dieu. Mi tsi mwana wa Mngu, sha mi mdrumwa wa Mngu. Je suis parmi les humains." Namwishiye, le kalima la mwando ngudéfende Mngu, enye, mtsambe uka mi mwana wa Mngu, ba mi ndje Mngu kadozaya. Ngale situation. Bo Mtrume Isa, kudéfende mdzadze waho, no. Lazima ndéfende Mngu randzi eya nipveha duniani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lazima ndéfende Mngu randzi eya nipveha duniani, ya ukana mimi, mi tsi mwana wa Mngu. Je suis pas fils de Dieu, je suis prophète. Qala inni Abdullah. Hamba mi mdrumwa wa Mngu, sha mi tsi mwana wa Mngu. Mngu kadozaya. Atani alkitaba. Ye Mngu wo yanipveha hanika shiyo. Shambwao Taurat, shambwao Injil. Ngudjo kaunika shiyo, hanika shiyo yisho, ndje nimsomeseni ye dini yahahe. Atani alkitab. Izo piya mna mwana le urongowo. Izo piya mna mwana mtiti yazalwa skule asilaguwa vale. Atani alkitaba. Hanika shiyo shihirwao nde Injil. Wajaalani nabiya. Wandru piya wadaza ngwishiyao. Mna mwana ngurongowo, nguwambiyo. Wajaalani nabiya. Hanidjaaliya uka mi nabii. Hanidjaaliya uka mi prophète. Wajaalani nabiya. Hanidjaaliya uka mi mna mwana, mimi nazalwa mniwonao, mimi nabii. Namwishiye, Allahu Akbar. Ye mwana nguwambiyo uka ye nabii. Uka mimi mniwonao mtsudjona ma mna mwana simple. No, hawambiyo uka wajaalani nabiya. Ye serviteur. Ye serviteur, ye nabii, prophète, wajaalani mubarakan. Wajaalani mubarakan. Hanidjaaliya uka mi mwana tsena mwendza baraka. Wajaalani mubarakan. Hanidjaaliya uka mi mwana mwendza baraka. Wajaalani mubarakan aynama kuntu. Hayini mahala ndjo ukaya, hadjaaliya uka mi na baraka. Wa awsani bis-salati. Haniusiya niswali. Waz-zakati, haniusiya ndo towe zaka. Wa awsani bis-salati waz-zakati, haniusiya ndo swali ne towe nitowe zaka, ma dumtu hayya. Rangu hokana mo hangu hata ndje nife, hamba ntsirantsi swala, ntsirantsi utowa zaka. Après, apvaha ndapvo ya défendre wo mdzadze wahe. Allahu Akbar. Hasa ha défendre za Mungu, hamba eza mbeha duniani, après, à la fin, apvasa ndapvo ya défendre wo mdzadze wahe. À la fin, hamba, wa barran bi walidati, hani usuya ndo renda zema mdzadze hangu yanizaya. Mnyezi Mungu hanika conseil, nido fanya ndjema, ne honneur, ne respect, ne mrenda zema mdzadze hangu yanizaya. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Mungu kadjanidjaaliya mndru mwi mdjeuri yazalwa ni mndru bandi. Yaani mdzadze wangu kadjafanya zina, mdzadze wangu kadjafanya ususu, mdzadze wangu kadjalala na mndru. Mi tsi mwana wa uzalwa ni mndru bandi. Mariama mdzadze hangu kadjafanya ubandi, kadjafanya ususu. Wa barran bi walidati, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wassalamu alayya. Amani ya Mungu inendeleye mimi Mtrume Isa, yauma amutu, wo usiku ndjoka hufa, wa yauma ub'athu hayya, no usiku ndjoka ubaithiwa tsena ntsu ya kiyama, wassalamu alayya, amani na inendeleye mimi mna mwana ndrongowao Mtrume Isa, yauma amutu, ndo usiku ndjoka hufa, au kangu djoka udja yafe, wa yauma ub'athu hayya, no usiku tsena nidjoka ubaithiwa tsena. Dhalika Isa bnu Maryama, yizo mwishiyao, wo ndo la mwana wambwa Isa bnu Maryama, qawla al-haqqi, yo nde mirongoo eya kweli ya haki, alladhi fihi yamtarun, ikao ngwambao ndrabo, na utriya ndrabo, uka hari Isa wo mwana wa Mungu, wo tsi mwana wa Mungu, dhalika Isa bnu Maryama, na mwishiye aya tsengembao, wo nda ila mirongoo ya Mtrume Isa bnu Maryama, qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun, ikao ngwambao ndrabo na utunga na ushindana na hamba djao, dhalika Isa bnu Maryama qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, Mnyezi Mungu ye kana mwana, Mnyezi Mungu kadjazaya, Mnyezi Mungu kadjazaya, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, subhana, haratsihana na swifa mbi, idha qada amra, eka ngwandzo ndrongoo zidjiri, an yaqula lahu, yetso hamba ze ndrongoo zila kun, na zikaye, fayakun, ukaya, wa inna Allaha, na hakika Mnyezi Mungu Rabbi, Mnyezi Mungu wahangu mimi Mtrume Isa mniwonao, mimi mna, zinu piya ni mawaidha Mtrume Isa ngutoao, ndo siku yazalwa, Allahu Akbar. Yinu darasa na mawaidha Mtrume Isa, wandru wa ngurongoo première fois, hata wadjo mwona ngurongoo, yu Mtrume Isa ngutoao. Yinu darasa kamili, ngale miracle ya Mungu. Ngwambiyo indrini, innama amruhu, hakika ze amri za Mungu, mtsudja muzise pvanu mwana woyi, no, no, we kadjazalwa Mungu, we kadozaya. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa inna Allaha, na hakika Mnyezi Mungu Rabbi, Mungu wahangu mimi, wa rabbukum, ne Mungu wahanyu pvanu ya mumbani, fa'buduh, na mumuabudiye waye she, sha mtsiniabudiye mimi Mtrume Isa, hauka mi tsi Mungu, mi tsi mwana wa Mungu, je suis pas fils d'Allah, et je suis pas Dieu, seulement je suis serviteur, et je suis prophète, et je suis messager. Wa inna hadha, basi nimwambiyeni zinu, ala Rabbi, na muabudiye Mungu, fa'buduhu, muabudiye Mnyezi Mungu waye she, hadha siratun mustaqim, iyo nde ndziya ya nyongoha, watukufu wa kheri wa djamalifu, riho mwandisa mbapvi leo, na ronano harimwa e partie numéro 2 maudu, Mtrume Isa hasa harongoa, apvasa ngaridjo udja rendjiye oharimwa ze miracle za Mtrume Isa, ne ze kiswa ntsanu zidjisao. Wallahi al-azim, edjo rate ze kiswa ntsanu zidjisao harimwa e kiswa Mtrume Isa. Edjo rate. Ngami sûr ukaya eka mdru atsomwambiya mbapvi, ngudjo amba yo, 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 yo. Halafu hisadje kiswa iyo. Eka utsomwambiya mbapvi, un, deux, ngudjo remwana. Ah, halafu dje, halafu après, udjo amba, tsomwambiya udje kudjadja. Edjo rate les cinq belles histoires de prophète Isa. Apva ndapvo zidjao. Ze kiswa ntsanu. Ze kiswa ntsanu zidjisao za Mtrume Isa, o wakati yalo mwana mtiti, yasaya waswili 3 ans à 10 ans. Ya Allah. Mtrume Isa wakati yalo mna mwana mtiti, yalo na 2 ans, 3 ans, yendao yawaswili 10 ans. Quelle meilleure histoire. Quelle belle histoire. Eba ndo wakati Mtrume Isa yadjoka ukana 20 ans. Eba ndo wakati yadjoka ukadayi na mdzadze hahe Mariama. Eba ndo wakati Mtrume Isa yadungana no wandru. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Quel miracle, quel miujiza, quel miracle, quelle belle histoire. Les cinq belles histoires de Mtrume Isa. Nde ze kiswa ntsanu za ladha za Mtrume Isa. Ne namna Mtrume Isa yaka yapvo yaka motro, ne namna yaka udjuha, ne ze miracle yaka udja zifanye. Ngaridjo hona nariwone kiswa. Ngapvo habari na ladha oharimwa ye kiswa ya Mtrume Isa. Hata mpaka ndapvo ngaritowe fatiha ngaridjo honana maudu, maudu ngaridjo honana oharimwa ye darasa, naronane maudu harimwa ye darasa, mtsidiwaze wandru ikao ngwandzo wende wo umra, ikao ye départ yo umra ngedjo ka le 26 février, le 26 février, wandru ngwadjo uredjeyi le 6 mars, yo nde vacances ya février, haina mndru wandzo yadje yaridunge hwenda wo umra, napvehe message harimwa ye numéro téléphone yahangu yahe 07 07 53 45 21 42 ya réserve, au yapare mwananyasi Ahmed Wali, ikao apvasa ngudjihundro Maka na Madina, hau réserve ze leteli, yampare tsika tsimnikane numéro ya réserve, napveze yaridjulize haraka ili yake harimwa ye liste yaho wandru wandzo wadje waridunge. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ze mihadhara dje zandise haraka, e wakati ndini ze mihadhara, nariantsi le fidjo, haina ndrongoo ngizo no wakati wahazo, haraka haraka, kaina baraka. Ze ndrongoo nde zendao ha barnamaji na utukufu na programme, ika Mwenyezi Mungu haunika ndrongoo, hauzililiya ndrongoo, pvala ngudjo ka hunika ndrongoo. Mndru kadjo hausiu, kaga una ndrongoo uzitsaha, Mungu kadja unika, pvala ngudjo ka hunika zindrwadji ndjema, raha na zila. اللهم سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ارزقنا ذرية طيبة وألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Naronane maudu harimwa ye partie numéro 2. Ngaridjo handisa na kabula, ba leo ri retard mbapvi. Leo par rapport ya uka randise 20 heures juste, randisa ndrongoo za 20 heures 40, ri retard mbapvi. Ngaromba Mwenyezi Mungu maudu randise 20 heures juste, randise ili riwone ladha uka maudu ngapvo ladha swafi. Maudu ngapvo ladha, tsena haina mndru ngena hamu yadjuwe ye namna Mtrume Isa yakaya. Wallah. Yaani, risarendele, riandza ridjuwe namna Mtrume Isa yakauhuwa. Namna yakauhuwa, yakauhuwa dje, eze miujiza, ze miracle, namna yakaya, neze kiswa ndjema Mtrume Isa yazifanyo harimwa ye maesha yahahe. Yeda zipvi bo fundi, maudu ngapvo secret. Maudu ngapvo mnofu na secret. Na mpartage darasa inu, haina mndru na partage video inu hakuu, uipartage, hwenda, owana ngwadjo hishiya, wahose zitswa zahao, kwana ukubali ze ntemwe Jova, wawamenye zitswa zahao, kwana ukubali wandru watsodasi, wawamenye zitswa zahao. Inu darasa muhimu, ze épisode mbili zinu, ye premier ya leo inu, ne ya maudu, c'est très, très important, owana hatru wazishiye, na riwapartage ze video zinu, wazishiye ndro, ili wadjuwe ukweli wa Mtrume Isa, wadjuwe ye haki ya Mtrume Isa. Ngapvo yanusa suala pvala uka za bari hindrini, za bari hindrini, wandru watso udjo ufeti ye tarehi Mtrume Isa yazalwa, na pvo ya Mtrume Muhammad sallam wasa wa ufeti. Mtrume Isa, harimwa ezi yo kamili, ngaridjo uona, kadjazalwa le 25 décembre. Le 25 décembre, tsi ndo siku Mtrume Isa yazalwa. Bofu, tsuwambia ka tsi ndo siku yazalwa. Eka ubuwe Taurata ne Biblu, kapvatsi uka Mtrume Isa yazalwa siku iyo, popu ndiye akaudjambe za hadisi izo. Sha harimwa eze Biblu za kweli yandzia uka Mtrume Isa hazalwa wakati wa joto. Na décembre, iyo tsi wakati wa joto. Kapvatsi mndru udjo subuti yambe uka Mtrume Isa hazalwa le 25. Iyo watsoka hishiliana, wawafikiana. Deux, Mtrume Isa halawa wapviri maha djana, 100 ans na 100 ans, nge wakaudja wakentsi wakaze date yahe maha ye mezi ya shizungu. Owakahikaza nde Marome, ye Marome ndo wakaza e date inu. Na ye Mtrume Isa sa haho mbinguni wapviri muda mwindji. Ezo ewadjuwadje uka ika 25. No wakati wo kapvadjaka décembre. O wakati Mtrume Isa, kapvadjaka décembre. Kapvadjaka mezi yambwao décembre. Kapvadjaka novembre. Kapvadjaka izo. Mtrume Isa ho mbinguni. Après, ye Marome wapviri 100 ans. Maha djana. Wakaudja wakentsi wakaze janvier, février, mars, avril. Ewadjuwadje uka hazalwa décembre. Na wakati wa Mtrume Isa kapvadjaka décembre. Wakati wa Mtrume Isa kapvadjaka décembre. Kapvadjaka janvier. Ewadjuwadje uka hazalwa le 25. Ezo, watso wafikiana. Wandru watso wafikiana. Watso wafikiana. Ukana ritso wafikiana. Uka rambe nde le 25, basi. Inu ndrongoo za mwafikiano. Sha décembre, le 25, iyo wambwao Christmas, iyo tsi ndrongoo za uzalwa, iyo ndrongoo za wandru wakantsi wakahandzihe Biblu, yambwao Chris, meza, mas ya neuf, meza ya neuf personnes, meza ya neuf personnes. Sha iyo tsi uzalwa, halafu mndru ngudjo kamba ngusherehe usuku yazalwa, nawe hata kutsudjuwa usuku yazalwa, ketsi sûr, yo kaitsudjulwa usuku yazalwa ra. Wakati kapvadjaka mezi wala décembre, ngodjo kamba dje. Unambiyo ka hazalwa le 25, no, e wakati waka décembre kapvadjaka. Waka novembre kapvadjaka, e udjuwadje, uka hazalwa le 25, no wakati kapvadjaka décembre, wakati mtrume Isa, kapvadjaka janvier. O waka udja wakaze janvier, février, mars, wanu nde Marome, na o wadja après, après. E wadjuwadje uka ndo usuku wo 25. Na pvo ze ntsuku zo zindji mezi ngiyo mindji, korantsi. Hayizo, watukufu, naronane ha maudu harimwa e partie numéro 2. Hata mpaka ndapvo ngaridjo honana maudu o harimwa e partie numéro 2. Na mpartage vidéo yinu hakuu, o watoto waparise, o watoto waishiye, o wanashe wahatru, wadzadze, ili wadjuwe o ukweli, wadjuwe o ukweli wahe kiswa Mtrume Isa. Maudu nde deuxième partie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.